Hola amigos de YouTube, hoy día me llegó algo increíble. Ya, miren. Lo voy a abrir con una tijera. Es grande, ya sé, pero bueno. Ya, por fin. A ver. ¿Qué viene aquí? A ver. Vamos por aquí. Vamos. ¡Ja! Ya. Vamos. Ya. Vemos que hay adentro. ¡Oh! Un Funko para hacerte tú mismo. ¡Oh! ¡Qué bacán unboxing!